Good morning, everyone. I just want to say we welcome those who are also watching on YouTube. We thank you and we welcome you to CACF. I have the privilege this morning to stand here in place of our pastor. Before I start, I just want to say thank you for your support and for your love for the trip that Lynn and I took to Minnesota 2 weeks ago. As you can see through the picture here, there's a lot of people who were there. There was probably even another 20 people that were helping with food and not in the picture. So I just want to say thank you for supporting me and Lynn. And if you don't know, this was my first time going where I had no responsibilities. Other than doing communion, I just pretty much sat and listened. And it was a very different experience. But I also felt like I heard God's voice. Louder than any other year. There's a video that we have that Lynn's going to show in a couple of weeks. He's going to come and also thank the church. So today's sermon, it's kind of weird, but it's titled it, Trust Him, It Will Make Sense. So Monday through Wednesday of this week, for work, we were filming a new video. In those 3 days, we worked over 32 hours. And so I was already, by Wednesday, 8 hours away from a full week's work. So you say we were busy. So the way we were filming, there was no order to it. We started like scene 6. And then we go to scene 22. Because we had to film at the OSU and at the eye doctors and then at a glass company. doctor ហើយនឹងកន្លែងគេធ្វើ Venta and at a park and at a swimming pool and then at someone's house ហើយនៅ park ហើយនៅកន្លែងហែលទឹកហើយនឹង
នៅផ្ទះអ្នកផ្សេងមួយទៀត So you can see we were a little bit confused. ដូច្នេះឃើញថាយើងគឺមានការដូចជាងឿងឆ្ងល់ But the director wasn't. ប៉ុន្តែអ្នកដែលដឹកនាំរូបថតរូបនោះគឺមិនបានមានការវ័យឆ្ងល់នោះឡើយ They knew that according to the schedule, គឺគាត់បានយល់ថាតាមរបៀបដែលយើងធ្វើ this was the best way to do it. នេះគឺជាការល្អដែលត្រូវធ្វើ And then at the end, ហើយចុងបំផុត we know that they're going to put it all together, នៅគេនឹងបានផ្គុំរួមជាមួយគ្នា and then we see the final product. ហើយយើងឃើញរូបភាពដែលចុងក្រោយផលិតចុងក្រោយបំផុត If you've never have seen a video or a movie made, បើសិនជាបងប្អូនមិនបានឃើញរបៀបគេថតរូបកុន it's interesting គឺមានការល្អមើលណាស់ and it's fun. ហើយក៏មានការរីករាយក្នុងដែរ But you never film from beginning all the way to end. ប៉ុន្តែគឺថាគេមិនដែលថតរូបពីមុនដំបូងរហូតទៅដល់ចុងចប់នោះឡើយ Because there's so many variables, there's so many unknowns. ដោយព្រោះគឺមានការអ្វីៗដែលកើតឡើងជាច្រើនផ្សេងទៀត So this reminded me this week that I need to trust the process and that in the end it's going to make sense. គឺថាការនេះជាការរំលឹកមួយសម្រាប់ខ្ញុំនៅអាទិត្យនេះគឺថាខ្ញុំគួរតែទុកចិត្តនៅក្នុងការកើតឡើងហើយនឹងចុងក្រោយគឺមានការយល់ឃើញថាសមហេតុសមផល So I've been creating a new series and lesson for the youth and young adults. ដូច្នេះខ្ញុំកំពុងតែបង្កើតមេរៀនខ្សែមេរៀនសម្រាប់ក្រុមយុវជនយុវនារី I think we've been doing it since January. គឺយើងបានចាប់ផ្ដើមតាំងពីខែ1 We call it Back to the Basics. យើងបានហៅថាវិលទៅឯមូលដ្ឋានដើមវិញ We've been revisiting good Sunday school stories. យើងបានវិលទៅជួបនៅរឿងនៅក្នុងព្រះគម្ពីរដែលរៀននៅក្នុងសាលាថ្ងៃអាទិត្យ And we're asking ourselves questions like, what's going on? ហើយយើងបានសួរសំណួរដល់ខ្លួនឯងថាតើការនេះកើតឡើងដោយម្ដេច What is God doing with these people? តើព្រះទ្រង់បានធ្វើអ្វីខ្លះសម្រាប់មនុស្សទាំងនេះ And then what is God saying? ហើយតើព្រះទ្រង់មានព្រះបន្ទូលអ្វី And then what is God saying to me? ហើយតើព្រះទ្រង់មានបន្ទូលអ្វីសម្រាប់រូបខ្ញុំ So one we recently studied about was Joshua. ហើយរឿងដែលយើងបានកំពុងរៀននេះគឺថាយូស្វេ And we all know this story, right? Joshua and the wall of Jericho. ហើយយើងទាំងអស់គ្នាបានដឹងរឿងនេះហើយថាលោកយូស្វេហើយនឹងជញ្ជាំងនៃទីក្រុង Jericho. And that's why I feel like we have to read all those verses so we remember and we be reminded of the story of Jericho. ដូច្នេះបានជាខ្ញុំថាយើងគួរតែអានខទាំងអស់នោះដើម្បីយើងឲ្យបានដឹងរឿងនេះសារឡើងដើមវិញ And thank you, Pooh, for having the patience to read all 24 verses. ហើយអរគុណប៉ាដែលបានអានខទាំង24នោះ All right. So I want to pull up Joshua 5:13 and 15 really quick here. ខ្ញុំចង់ទាញយកមកពីយូស្វេខចំពុក5ខ13ខដល់15 So we also learned about Joshua, the Israelites, and the wall of Jericho. But before that happened, in chapter 5, យើងឃើញថាលោកយូស្វេនឹងជញ្ជាំងនៃទីក្រុង Jericho. So it starts off saying, now when Joshua was near Jericho, he looked up and he saw a man standing in front of him with a drawn sword in his hand. Joshua went up to him and asked, are you for us or are you for our enemies? យើងឃើញថារីឯក្នុងគ្រាដែលយូស្វេនៅជិតទីក្រុង Jericho នោះគាត់ជួនជាលោកងើបភ្នែកឡើងឃើញមនុស្សម្នាក់កំពុងតែឈរនៅមុខលោកទាំងកាន់ដាវហូតជាស្រេចលោកក៏ចូលទៅសួរថាតើលោក
កាន់ខាងយើងខ្ញុំឬខាងពួកសត្រូវរបស់យើងខ្ញុំ Or you might have heard it this way: Are you for us or against us? ដូច្នេះបងប្អូនក្រែងលោកបានឮថាតើអ្នកសម្រាប់ពួកយើងឬក៏ជាសម្រាប់បោះខ្មាំងសត្រូវរបស់យើង And then Joshua replied, Neither. He replied, But as commander of the army of the Lord, I have now come. Then Joshua fell face down to the ground in reverence and asked him, What message does my Lord have for his servant? អ្នកនោះក៏ឆ្លើយតបថាទេអញបានមកធ្វើជាកំពូលលើពួកពលផងព្រះយេហូវ៉ាវិញនោះយូស្វេក៏ទម្លាក់ខ្លួនក្រាបផ្កាប់មុខនឹងដីថ្វាយបង្គំសួរថាតើព្រះអង្គម្ចាស់នៃទូលបង្គំចង់មានបន្ទូលដល់ទូលបង្គំជាបាវបម្រើទ្រង់ថាដូចម្ដេច And then in verse 15, the commander of the Lord's army replied, Take off your sandals, for the place where you're standing is holy. And Joshua did so. អ្នកដែលជាកំពូលលើពួកពលផងព្រះយេហូវ៉ាក៏ប្រាប់ថាចូលដោះស្បែកជើងចេញទៅត្បិតកន្លែងដែលឈរនៅនោះជាកន្លែងបរិសុទ្ធរួចយូស្វាក៏ធ្វើតាមដូច្នោះ So again, I've titled this, Trust Him, It Will Make Sense. ខ្ញុំបានដាក់ចំណងជើងថាទុកចិត្តលើព្រះហើយយើងនឹងឃើញថាការនោះកើតឡើងសមហេតុសមផល I just pray that my message will make sense. ដូច្នេះខ្ញុំក៏អធិដ្ឋានសូមដល់ព្រះថាព្រះបន្ទូលរបស់ព្រះអង្គនៅថ្ងៃនេះគឺបានមានការយល់ឃើញសមហេតុសមផលដែរ I'm sure you're going through things right now where you're asking yourself, why does this not make sense to me? ខ្ញុំក៏ដឹងដែរថាបងប្អូនកំពុងតែឆ្លងកាត់ហេតុការណ៍ទាំងអស់នឹងកំពុងតែកើតឡើងហើយបងប្អូនសួរខ្លួនឯងថាការនេះគឺមិនយល់មិនសមសោះ And I've gone through my this doesn't make sense to me moment. ហើយខ្ញុំក៏បានឆ្លងកាត់ការទាំងនោះដែរថាការទាំងនេះកើតឡើងដូចជាខ្ញុំមិនគួរនឹងកើតឡើងហើយមានការវេឆ្ងល់ So Joshua was a natural leader. ដូច្នេះលោកយូស្វេគាត់ជាអ្នកដឹកនាំដ៏ល្អមួយ Moses handpicked him and God used him to declare his victories. លោកម៉ូសេបានរើសគាត់ហើយព្រះបានប្រើលោកយូស្វេក្នុងកិច្ចការរបស់ព្រះអង្គ He was fearless as a spy. លោកក៏បានជាអ្នកស៊ើបការដ៏ពោពេញដោយសេចក្តីក្លាហាន And he was skilled in the art of war. ហើយលោកក៏ស្ទាត់ក្នុងការធ្វើសង្គ្រាម He was a general. លោកគឺជាអ្នកដឹកនាំដ៏ធំមួយ And in chapter 5, verse 13 and 15, នៅក្នុងខ5ចំពោះ5ខ13 15 we knew that Joshua was near Jericho. យើងដឹងថាលោកយូស្វេគឺនៅទៅដល់ជិតទីក្រុងយេរីកូ And he looked up and he knew that when he crossed the Jordan, គាត់បានងើបភ្នែកឡើងទៅលើមើលហើយគាត់បានឆ្លងទៅទន្លេយ៉ូដាន he knew that this was where God wanted him to be, and the Israelites. គាត់ដឹងថាទីកន្លែងនេះគឺកន្លែងដែលព្រះទ្រង់សពហាតីឲ្យគាត់ទៅរួមទាំងជនជាតិអ៊ីស្រាអែល But then he saw this wall. ហើយគាត់បានឃើញជញ្ជាំង So he goes, this doesn't make sense. គាត់ក៏យល់ថាការទាំងនេះគឺមិនគួរមានសោះ I think we all go through those times. ហើយខ្ញុំដឹងថាយើងទាំងអស់គ្នាបានឆ្លងកាត់ការទាំងនោះ God, you've asked me to come across, and you promised this land, and you put a wall there that doesn't make sense. ថាព្រះអង្គបានហៅទូលបង្គំឲ្យឆ្លងទន្លេមកដល់កន្លែងនេះព្រះអង្គបានថាសន្យាឲ្យប៉ុន្តែព្រះអង្គបានដាក់ជញ្ជាំងនៅខាងមុខទូលបង្គំ But I wanted to share those verses before we get into chapter 6 because I wanted you to see what Joshua did. ខ្ញុំចង់ចែកចាយនៅខនេះមុននឹងយើងចូលទៅក្នុងជំពូកលេខ 6 And I want to share this, and in your notes is in red. I hope you can translate that as best as you can. And this is important. We need to be aware of God's voice and presence in our lives. ខ្ញុំចង់ចែកជូនប្រាប់បងប្អូនថាយើងត្រូវតែខំសង្កេតមើលឲ្យដឹងយល់នៅ
ព្រះសំឡេងនៃបន្ទូលព្រះហើយនឹងវត្តមាននៃព្រះនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង We can become more intimate with God when we intentionally stop to listen to Him. យើងអាចមានភាពជិតស្និទ្ធជាមួយនឹងព្រះពេលយើងមានការចេតនាឈប់ហើយស្ដាប់ដល់ទ្រង់ So such as when the angel of God came to Joshua, ដូចជាដូចជាទេវតានៃព្រះបានទៅឯលោកយូស្វេផងដែរ we need to be aware of when God wants our attention. យើងគួរតែផ្ទៀងហើយសង្កេតមើលពេលណាដែលព្រះអង្គចង់បានការសេចក្តីទុកយកទុកចិត្តនៅលើទ្រង់ You can imagine Joshua here in verse 13. យើងគួរយល់ថានៅក្នុងខ16ដល់ពេលលោកយូស្វេ Go back. It says, now when Joshua was near Jericho, he looked up and saw a man standing in front of him. He drew a sword. And Joshua went up to him and asked, are you for us or for our enemies? យើងឃើញថាលោកយូស្វេបានទៅដល់ទីក្រុងយេរីកូនោះក៏ឃើញមនុស្សម្នាក់នៅឈរនៅមុខលោកក៏ដកហូតដាវចេញមកហើយក៏សួរទៅលោកនោះថាតើលោកសម្រាប់ពួកយើងឬក៏ពួកសត្រូវរបស់យើងកាន់ខាងយើងឬកាន់ខាងសត្រូវ Joshua was already headed forward. លោកយូស្វេបានតម្រង់ទៅគាត់ But then God paused him and stopped him. ប៉ុន្តែព្រះទ្រង់បានបញ្ឈប់លោកយូស្វេ Because he needed him to be aware of his voice and his presence. ព្រោះអីព្រះអង្គទ្រង់សពហាតីឲ្យលោកបានដឹងពីសំឡេងរបស់ទ្រង់ហើយនឹងពីព្រះハរតីរបស់ទ្រង់ But in verse 14, នៅក្នុងខ14 Joshua not only stopped to listen, លោកយូស្វេមិនត្រឹមតែឈប់រួចស្ដាប់ he fell face down. លោកបានផ្កាប់មុខទៅនឹងដី Are you willing to fall face down? តើបងប្អូនយល់ព្រមនឹងផ្កាប់មុខទល់នឹងដីឬទេ Are you in a place right now that seems to be overwhelming? តើបងប្អូននៅពេលវេលានេះដែលជាទីកន្លែងដែលគួរឲ្យពិបាកនឹងតស៊ូ Seems too difficult. មានការពិបាកតោកយ៉ាកយ៉ាងខ្លាំង Doesn't make sense. ហើយមិនមើលទៅដូចជាមិនយល់មិនសម But have you stopped to ask what God is saying to you? តែបងប្អូនបានឈប់ឬទេរួចសួរថាតើព្រះទ្រង់មានបន្ទូលអ្វីទៅដល់បងប្អូន So Joshua knew ដូច្នេះលោកយូស្វេលោកបានដឹង sometimes in order to be victorious, we need to be submissive. លោកដឹងថាពេលខ្លះដើម្បីនឹងយកជ័យជំនះយើងត្រូវតែចុះចូលជាមុនសិ I ន want to say that again. Sometimes in order to be victorious, we need to be submissive. ពេលខ្លះដែលយើងចង់បានសេចក្តីជោគជ័យយើងត្រូវតែចុះចូលជាមុនសិន And remember, Joshua was standing there in front of this big wall. នៅយើងចាំថាលោកយូស្វេបានឈរនៅមុខជញ្ជាំងដ៏ធំនេះ Have you ever looked at your problems and just thought, this isn't what God promised? ហើយបងប្អូនដែលសម្លឹងមើលបញ្ហារបស់បងប្អូននេះរួចបានថានិយាយក្នុងខ្លួនឯងថានេះគឺមិនមែនជាការសន្យារបស់ព្រះទេ Or ask yourself, how will I ever get through this wall in my life? ឬក៏បងប្អូនសួរថាតើធ្វើដូចម្ដេចដែលខ្ញុំបានឆ្លងកាត់ជញ្ជាំងជីវិតនេះឲ្យផុត How will I ever climb high enough តើធ្វើដូចម្ដេចដើម្បីនឹងខ្ញុំបានឡើងបានខ្ពស់លើជញ្ជាំងនេះបាន So I started off by telling you how when we were filming, they kept filming different scenes and different times and different places. ខ្ញុំបានប្រាប់បងប្អូនពីមុនថាពេលយើងថតរូបនេះយើងបានថតគ្រប់ទីកន្លែងខុសពេលខុសវេលាលំដាប់ទាំងអស់ And that didn't make sense. ហើយការទីនោះគឺមើលទៅដូចជាមិនសមសោះ So
I want to share with you my second thought. ខ្ញុំចង់ចែកចាយជាមួយបងប្អូននៅសេចក្តីទី2 God's plan may not make sense to us, but it's definitely perfect for us. ថាផែនការរបស់ព្រះអង្គប្រហែលជាមិនយល់មិនសមសម្រាប់យើងទេប៉ុន្តែផែនការរបស់ទ្រង់គឺល្អឥតខ្ចោះណាស់សម្រាប់យើង I'm going to say it one more time. God's plan may not make sense to us, but it's definitely perfect for us. ម្ដងទៀតផែនការរបស់ទ្រង់ប្រហែលជាមិនយល់ហើយក៏មិនសមសម្រាប់យើងប៉ុន្តែផែនការរបស់ព្រះអង្គល្អឥតខ្ចោះសម្រាប់យើង Joshua was a warrior, a leader, and a faithful, trusted servant of Moses. លោកយូស្វេគឺជាអ្នកចម្បាំងដ៏ស្ទាត់ជាអ្នកដឹកនាំហើយជាអ្នកដែលគួរជាការទុកចិត្តរបស់លោកម៉ូសេ He probably had every right to follow through with his plans. លោកប្រហែលជាមានការគួរនឹងធ្វើតាមផែនការរបស់លោក This was their first battle after crossing over the Jordan River. នេះគឺជាសង្គ្រាមលើកទី1ដែលពួកអ៊ីស្រាអែលបានឆ្លងស្ទឹងយូដានទន្លេយូដាន And as I was reading this, I thought of Daniel. ខ្ញុំពងអានខនេះខ្ញុំបានគិតពី Daniel Daniel likes to say something that goes something like this. Daniel ចូលចិត្តនិយាយដែលពាក្យប្រយោគមួយដូចនេះ He goes, I got this, bomb. He Daniel តែងនិយាយថាខ្ញុំធ្វើការនេះបានហើយបង Hey Daniel, do it. So I was thinking that when I read this, ខ្ញុំបានពងគិតថាខ្ញុំពេលខ្ញុំអានខនេះ I can see Joshua standing there and goes, I got this, God. ខ្ញុំគិតថាលោកដែលយូស្វេបាននិយាយថាខ្ញុំធ្វើបានកើតហើយព្រះ But that wall, ប៉ុន្តែជញ្ជាំងនោះ chapter 6, verses 1 and 2. ចំពុក1 6ខ1ខ2 We're not going to read all 24 verses again. That's why he read it. So thank you. យើងនឹងមិនអានទាំង24ខទេប៉ាបានអានរួចហើយ But I want to read the first two verses. It says, Now the gates of Jericho were securely barred because of the Israelites. No one went out and no one came in. Then the Lord said to Joshua, See, I have delivered Jericho into your hands, along with its king and its fighting men. តែទីក្រុងយេរីកូគេបានបិទទ្វារជាប់ទាំងប្រយ័ត្នដោយខ្លាចពួកកូនចៅអ៊ីស្រាអែលឥតមានអ្នកណាចូលសោះឡើយព្រះយេហូវ៉ាទ្រង់មានបន្ទូលនឹងយូស្វេថាមើលអញនឹងប្រគល់ទីក្រុងយេរីកូព្រមទាំងស្ដេចគេនិងពួកមនុស្សខ្លាំងពូកែស្ទាត់ជំនាញទាំងប្រមាណក្នុងកណ្ដាប់ដៃឯងហើយ Go back to verse 1. So verse 1 here says, look at this. Now the gates of Jericho were securely barred, okay? Listen to this. No one went out and no one came in. យើងឃើញថាទ្វារនៃទីក្រុងជញ្ជាំងរបស់យេរីកូគេបានបិទហើយបានធ្វើជារនុកឡើងរឹងមាំហើយមិនឲ្យមានអ្នកណាចេញហើយនឹងចូល So this was a really fortified wall. នេះជាទ្វារដែលធ្វើយ៉ាងរនុករាំងស្ទះយ៉ាងរឹងមាំ And I think God is saying something here. ហើយព្រះទ្រង់មានបន្ទូលមួយក្នុងខនេះ Because I think God is beginning to make a presence in Joshua's life. ព្រះទ្រង់បានវត្តមាននៅក្នុងជីវិតរបស់លោកយូស្វេ I'm reminding him who's in charge. ហើយបានរំលឹកលោកយូស្វេថាតើអ្នកណាជាអ្នកកាន់កាប់ He's reminding him of his problems. ទ្រង់បានរំលឹកលោកពីបញ្ហានេះ But then God gives him the solution. ប៉ុន្តែព្រះទ្រង់បានប្រទានពរដល់លោកពីការដោះស្រាយ Because in verse 2, នៅក្នុងខ2 look at the words. It says, Then the Lord said to Joshua, See, I have delivered Jericho into your hands. ព្រះអង្គទ្រង់មានបន្ទូលថាឃើញទេអញបានប្រគល់ទីក្រុងទៅដល់ក្នុងកណ្ដាប់ដៃឯង But nothing's happened yet.
ប៉ុន្តែគ្មានមិនទាន់មានអ្វីកើតឡើងឡើយ All Joshua see was a wall. លោកយូស្វេឃើញតែជញ្ជាំងប៉ុណ្ណោះ No one going in គ្មានអ្នកណាចូល and no one coming out គ្មានអ្នកណាចេញ because they were afraid of the Israelites. ពីព្រោះគេខ្លាចកូនចៅអ៊ីស្រាអែល They had heard what God had done. គេបានឮពីហេតុការណ៍ដែលព្រះបានធ្វើសម្រាប់ But ជន he អ៊ី wanted ស្រាអែល to remind Joshua ប៉ុន្តែព្រះទ្រង់បានចង់រំលឹកយូស្វេ that he was still in charge. តែទ្រង់នៅជាអ្នកកាន់កាប់ That it wasn't Joshua or the Israelites that was going to do this. គឺថាលោកយូស្វេហើយនឹងអ្នកពួកអ៊ីស្រាអែលនឹងធ្វើការនេះ That it wasn't us who will overcome our problem. គឺមិនមែនជាយើងទេដែលនឹងឆ្លងកាត់ទាំងបញ្ហារបស់យើង That were us that will overcome our fears and the things that don't make sense. គឺមិនមែនយើងទេដែលយើងឆ្លងកាត់នៅក្នុងសេចក្តីការខ្លោចខ្លាចហើយនឹងការបញ្ហារបស់យើង But that God will do it. ប៉ុន្តែគឺជាព្រះដែលទ្រង់នឹងធ្វើវិញ Trust him. ទុកចិត្តលើទ្រង់ It will make sense. ហើយការទាំងនោះនឹងឃើញយល់ថាសម So he states the victory. ព្រះអង្គបានមានព្រះបន្ទូលដើម្បីនឹងក្នុងការជោគជ័យ And then he gives us the plan. ហើយព្រះអង្គបានប្រទានពរនៅផែនការ I think what we do a lot is allow our problems to block our perspective. ពេលយើងមានភាកច្រើនណាស់ដែលយើងធ្វើឲ្យបញ្ហារបស់យើងបានធ្វើឲ្យបិទបាំងពីទស្សនៈរបស់យើង But God here is giving Joshua the full perspective. ប៉ុន្តែនៅកន្លែងនេះព្រះបានប្រទានពរដល់លោកយូស្វេឲ្យឃើញទស្សនៈដ៏ពោពេញ So he won't worry about the problem. ដើម្បីកុំឲ្យលោកភ័យព្រួយពីបញ្ហារបស់លោកវិញ But some of us, ប៉ុន្តែយើងខ្លះ all we can think about is the problem. យើងតែងតែគិតពីបញ្ហាតែប៉ុណ្ណោះ All we can think about is the wall, យើងគិតតែជញ្ជាំង whatever it may be. ឬក៏ជញ្ជាំងអ្វីក៏ដោយនៅក្នុងជីវិតបងប្អូន The reason why I'm not talking about the story too much, មូលហេតុដែលខ្ញុំមិននិយាយពីរឿងនេះជាច្រើន because it's also, like I said, it's a basic story. ដូចពីព្រោះរឿងនេះគឺជារឿងមូលដ្ឋានដើម With the youth, នៅជាមួយយុវជន we go through the whole story, យើងអានរឿងនេះរហូត and then we try to remember what happened, ហើយយើងរំលឹកពីតើកើតអ្វីកើតឡើង and then again we ask all the important questions. ហើយយើងសួរពីសំណួរដែលមានសារៈសំខាន់ So just a reminder, ដូច្នេះខ្ញុំជាការរំលឹក Joshua here gets the Israelites and the priest, លោកយូស្វេបានយកជនជាតិអ៊ីស្រាអែលហើយនិងសង្ឃ and they march around ហើយគេបានដើរ for 6 days, អស់រយៈពេល6ថ្ងៃ no one yelling, គ្មានអ្នកណាស្រែក no one saying anything. គ្មានអ្នកណានិយាយពាក្យអ្វីឡើយ How does that make sense? តើការទាំងនោះមានការយល់ឆ្ងល់ឬក៏សមឬទេ What would you think? តើបងប្អូនគិតអ្វី If you're Joshua, if you're the Israelites, what would បើ you សិនជា think? បងប្អូនជាលោកយូស្វេនិងកូនចៅអ៊ីស្រាអែលវិញតើបងប្អូនគិតយ៉ាងម៉េច If you're a soldier and you have a sword, បើសិនជាបងប្អូនជាទាហានរួចមានដាវ you're like, what's this sword for? តើដាវនេះគឺសម្រាប់ធ្វើអ្វីទៅ What's my muscles for? តើសាច់ដុំរបស់ខ្ញុំគឺសម្រាប់ធ្វើអ្វីទៅ All I have to do is just march? ខ្ញុំគ្រាន់តែដើរ It doesn't make sense. មិនសមសោះ I think the Israelites, as they went home each night, they're probably thinking, he's crazy. អស់រយៈពេល6ថ្ងៃពេលយប់ឡើងពេលជនជាតិអ៊ីស្រាអែលវិលទៅឯផ្ទះរៀងខ្លួនវិញប្រហែលជាគិតក្នុងចិត្តថាការទាំងនេះគឺមិនសម I bet you in some households, ប្រហែលជាក្នុងផ្ទះខ្លះ they're probably whispering, ប្រហែលជាគេនិយាយខ្សឹបដាក់គ្នា gossiping. ហើយបាននិយាយដើម Joshua sucks. តើលោកយូស្វេមិនល្អសោះ I think God has the wrong plan. ហើយព្រះមានផែនការខុស I think Joshua is crazy. លោកយូស្វេប្រហែលជាស្គួតហើយ Maybe God's crazy. ប្រហែលព្រះក៏ស្គួតដែរ I can imagine all those things. ខ្ញុំឃើញគិតថាការទាំងនោះប្រហែលជាកើតឡើង Maybe in your life and in your wall, in your problems, ប្រហែលជានៅក្នុងជីវិតបងប្អូនហើយនៅក្នុងជញ្ជាំងរបស់បងប្អូន someone is saying, អ្នកខ្លះបាននិយាយថា you're crazy.
បងប្អូនឯង something ស្ wrong. គួត There's something wrong with you. ហើយបងប្អូនឯងប្រហែលជាខូចចរិតគឺជាខូចអ្វីមួយ Maybe you're not faithful enough. ប្រហែលជាបងប្អូនមិនមានជំនឿខ្លាំងក្លាគ្រប់គ្រាន់ But Joshua, he listened to God. ប៉ុន្តែលោកយូស្វេបានស្ដាប់ទៅព្រះបន្ទូលព្រះ And then we do on the 7th day, យើងឃើញថានៅក្នុងថ្ងៃទី he kept trusting God and kept doing something that doesn't make sense to us. គាត់តែងតែធ្វើឲ្យទុកចិត្តទៅលើព្រះហើយទោះបីជាការនោះមិនសមឬក៏មានការងឿងឆ្ងល់យ៉ាងណាក៏ដោយ So on that 7th day, he marched around 6 times. នៅក្នុងថ្ងៃទី 7 បានដើរជុំវិញអស់6 ដង The same way they did the previous 6 days. តាមតែផ្លូវដែលគេបានធ្វើតាំងពីថ្ងៃ6ថ្ងៃមុនមក But then this last day, the 7th day, they marched around 7 days. And on that last 7th day, they did something different. ប៉ុន្តែនៅក្នុងថ្ងៃទី 7 នេះគេដើរម្ដងទៀតហើយប៉ុន្តែគេធ្វើអ្វីខុសមួយផ្សេង They yell! គេស្រែក They shout! ស្រែកយ៉ាងខ្លាំង Can I hear you guys shout? 1, 2, 3. ស្រែក Oh, okay. Let's try one more time. 1, 2, 3. Woo! All right. Now you're probably thinking, yeah, wake up, right? that really is my purpose, wake up. But God, you're probably thinking, and they're marching around. ពួកគេប្រហែលគេគិតហើយគេដើរជុំវិញទីនៅទីក្រុងនោះ Like I understand it was once a day. ខ្ញុំយល់ថាដើរមកជុំមួយថ្ងៃ But today, 7 times? ប៉ុន្តែថ្ងៃនេះដល់7 ដង And on the last day, shout? ហើយដល់ថ្ងៃចុងក្រោយស្រែក It doesn't make sense. មិនសមមិនយល់សោះ But Joshua trusted him. ប៉ុន្តែលោកយូស្វេទុកចិត្តលើព្រះ Once again, God's plan may not make sense to us. ម្ដងទៀតផែនការរបស់ព្រះប្រហែលជាមិនសមសម្រាប់យើងទេ But it's definitely perfect for us. ប៉ុន្តែគឺជាការល្អឥតខ្ចោះផែនការឥតខ្ចោះសម្រាប់យើង He may be using this time to prepare us for the next battle. ទ្រង់កំពុងតែយកការនោះប្រើសម្រាប់ជាការរៀបចំសម្រាប់ខ្លួនយើងដើម្បីនឹងសង្គ្រាមនៅខាងមុខ He may be using this to shape our character. ព្រះអង្គប្រហែលយកការទាំងនេះដើម្បីនឹងរៀបចំចរិតរបស់យើងអរិយាបថរបស់យើង To strengthen our faith. ដើម្បីនឹងចម្រើនសេចក្តីជំនឿរបស់យើង And then to prepare us for what's next to come. ហើយរៀបចំយើងសម្រាប់ការនៅខាងមុខ So I heard this once, and it's a great reminder of who's in charge. ខ្ញុំបានឮការនេះមួយហើយនេះគឺជាការរំលឹកដ៏ល្អសម្រាប់តើអ្នកណាជាអ្នកកាន់កាប់ It says the outcome is God's responsibility. ថាផលចុងក្រោយគឺជាតួនាទីរបស់ព្រះ But obedience is ours. ប៉ុន្តែការធ្វើតាមគឺជាតួនាទីរបស់យើង One more time. Outcome is God's responsibility. Obedience is ours. លទ្ធផលចុងក្រោយគឺជាតួនាទីរបស់ព្រះការធ្វើស្ដាប់បង្គាប់តាមគឺជាតួនាទីរបស់យើង And sometimes it's hard to believe and to know and to think. ជួនកាលយើងមានការពិបាកនឹងជឿហើយនឹងពិបាកនឹងគិត Because we want to be part of the outcome. ប៉ុន្តែព្រោះយើងចង់មានចំណែកនៅក្នុងលទ្ធផលចុងក្រោយ But we have to trust Him ប៉ុន្តែយើងត្រូវតែទុកចិត្តលើព្រះ because it will all make sense. ពីព្រោះចុងក្រោយនឹងមានការយល់សម We all have Jerichos in our lives. យើងទាំងអស់គ្នាមានទីក្រុងយេរីកូនៅក្នុងជីវិតរបស់យើង The plans we build up ourselves without God's blessing. ផែនការដែលយើងបានរៀបចំខ្លួនឯងដោយមិនបានប្រពោពីព្រះមក And the ideas we depend on ourselves without God's leading. ហើយជីវិតគំនិតរបស់យើងដែលបានរៀបចំដែលគ្មានព្រះដឹកនាំ I want to say it does not last and it will come crumbling down. ហើយយើងឃើញថាការទាំងនោះមិនបានជាការយូរអង្វែងទេហើយនឹងបានធ្លាក់ទម្លាក់ជាកុបចំណែកទូច So
So just like the wall of Jericho, ដូចជាជញ្ជាំងនៃទីក្រុងយេរីកូ it represents the addictions in our lives. គឺជាការតំណាងនៃការញៀននៅក្នុងជីវិតរបស់យើង It represents the plans we make for ourselves. គឺតំណាងជាផែនការដែលយើងបានគិតឡើងសម្រាប់ខ្លួនយើង It represents the unfortunate things we must go through to learn to be obedient to God's voice and calling. ដែលតំណាងនៃការដែលគួរឲ្យអណែកដែលកើតឡើងក្នុងជីវិតរបស់យើងនៅដោយសារយើងមិនបានធ្វើតាមព្រះ Is someone blowing trumpets and shouting in your life? តើមានអ្នកណាដែលផ្លុំត្រែនៅក្នុងជីវិតរបស់បងប្អូនទេ Are there things in your life that might need a wall or two to be broken down? ឬក៏មានអ្វីខ្លះនៅក្នុងជីវិតរបស់បងប្អូនមួយឬក៏ជាច្រើនដែលត្រូវជាជញ្ជាំងដែលត្រូវវាយទម្លាក់ចោល You have people who are willing to stand with you and you shout. តើបងប្អូនមានអ្នកខ្លះដែលឈរជាមួយបងប្អូនហើយនឹងយល់ព្រមនឹងស្រែក You have friends who are willing to trust Him with you. តើបងប្អូនមានមិត្តសម្លាញ់ដែលទុកចិត្តជាមួយនឹងព្រះជាមួយបងប្អូន When things don't make sense. ក្នុងពេលណាដែលមើលទៅដែលគួរមិនសមកើតឡើងសោះ I'm going to end it with this. ខ្ញុំនឹងបញ្ចប់នឹងការនេះ If you're going through that right now, បើសិនជាបងប្អូនកំពុងតែឆ្លងកាត់ការទាំងនេះ just like Joshua, ដោយលោកយូស្វេ steady yourself សូមបងប្អូនបង្អង់ខ្លួនឡើង to hear God's voice. ដើម្បីនឹងបានឮព្រះបន្ទូលនិងសំឡេងរបស់ព្រះ And obey His perfect plan. ហើយបានធ្វើតាមដែលផែនការដ៏ល្អឥតខ្ចោះរបស់ទ្រង់ And because in the end, នៅពីព្រោះនៅក្នុងចុងក្រោយ it will make sense if ការទាំងនោះនឹងសមស្របជាមួយនឹង we're obedient. បើសិនជាយើងធ្វើតាម So one more time, outcome is God's responsibility. ម្ដងទៀតផលិតចុងក្រោយគឺជាតួនាទីរបស់ព្រះ Obedience is ours. ប៉ុន្តែការស្ដាប់បង្គាប់គឺជាតួនាទីរបស់យើង Trust Him. ទុកចិត្តលើព្រះ Trust Him. ទុកចិត្តលើព្រះអង្គ It will make sense. ការទាំងនោះនឹងយល់ថាល្អប្រសើរ Let's pray. Father, we thank you so much for being God who continues to want and desire a relationship with us. You reached out into the deep to pull us from where we're at, Father. Your hand itself is the image of glory and of love and of sacrifice because you desire to bridge that. Lord, we thank you so much that you've allowed us to see the walls in our life because you're building our character. We thank you for the story of Joshua and the wall and the adversities that he's had to overcome. We thank you so much, Lord, that you, Lord Father, are the only thing that we can seek and that we can trust when things seem so bleak, when things do not make sense. Lord, I pray right now that if anyone in our congregation is going through those times that life, just everything in it just does not make sense, I pray, Lord Father, that they will lean upon you and trust you. We thank you so much for your faithfulness, for your love, for your kindness. In precious name we pray. Amen.